Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Droupadi Murmu no meki no wan sma mu. Ala sma ben breiti nanga a fisiti di a bigi misi fu India tyari kon na Sranan. A no du ofi-ofi sani ini nen fu granlanti fu en kondre, ma a waka wan lopresi firi a tesi di Sranan abi fu di un ben memre 125 yari psa di den fosi sma di un sabi now leki Hindustani ben kmopo a India kon. A si fa a Hindustani kulturu de dya èn a fisiti prenspari presi di abi fu du nanga a historia di Sranan nanga India abi nanga makandra. A fisiti di presidenti Droupadi Murmu fu India fisiti Sranan na wan marki di e sori taki a historia banti di den tu kondre disi abi nanga makandra de steifi steifi. Den tu presidenti abra dokumenti gi makandra di anu skrifi ben poti a ondro kba, bika India o kraka wi gosontafersi nanga owktu wi prangrontori. Fu 6 te go miti 9 fu yuni dan wi bigi skoro Anton de Kom Universiteit e orga wan konferensi di sa poti ai a tapu a historia fu katibo, a historia fu sma di tyari kon na ini a kondre dya, fa a e wroko go doro te nanga now ete ini a ten di wi e libi. Fu a konferensi disi psa wan barki sabiman bradi edeman saka kon na Sranan. Den sa kruderi ini a konferensi disi abra sraften nanga owktu san wi e kari contractarbeid baka sraften. A tapu a fosi dei fu a konferensi disi dan presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de gran fisiti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.